Dan nggak boleh lah makan kacang dan nanti batuk. Enggak batuk. Tadi mama batuk, Udah minum tadi. jadi nggak batuk. Jadi enggak batuk lah. Mama tadi batuk makan kacang tuh. Minum lama. Minum, mana minumnya? Itu. Ambilkanlah tolong. Nah, Makasih. Idan juga. Jadi boleh makan kacang? Boleh apa enggak? Tadi mama batuk makan kacang. Mama mangga. Mangga.